Ҫак юман ҫинчен Хресчен сасси ҫине статья та ҫырса ятӑм. Ун чухне пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла лайӑх ларатчӗ. Малтан хупписем виҫсенме пуҫларӗҫ. Халь туни кӑна ларать. Ӑна хунҫи старик каларӗ пире вилес умӗн. Ҫак юмана ан касӑр, ку вырӑнта ял пулман. Вӑрмантан юлнӑ юман ӑна касма юрамасть кутӗнчен терӗ пире. Тем пулсан та ӑна сыхласа хӑварнӑ ҫакӑн пек анчах ӗнтӗ урӑх хӑрӑк туни анчах ларать. Ӑна эп тӗкӗнмест, лартӑр вӑл хӑҫанччен лариять пока вӑйлӑ ҫил килсе тӑпӑлтарса тымарӗ качкипе ӳкермесӗр тӗкӗнместпӗр. Иленка вӑрманӗнчи юман ҫинчен вуланӑ хыҫҫӑн мана пуҫа шухӑш кӗчӗ хамӑр сарай хыҫӗнчи юман ҫинчен ҫырма статья. Маларах пӗлнӗ пулсан Миҫе ҫултине те пӗлетчӗҫ ӑна килсе тӗрӗслесе журналистсем. Маларах пуҫа ҫитсе ҫапман ҫак юпан ҫинчен ҫырма. Тетрадь илеп пӗрмаях лавккаран. Ҫырап та-ха. Халь вот пӗлмес. Халь иккӗленеп уже. Хаҫат та ҫырӑнма май ҫуккӑ халь. А мӗн, ӑҫта кайса ҫырӑнас? Хаҫат ҫырӑнтаракан ҫук. Хаҫат вуламасӑр ухмаха тухса каяп. Ватӑ ҫынсем хаҫат илсе вуласан чунӗсене лӑплантаратчӗҫ. Ӑна та ҫыртӑм хресчен сасси ҫине. Статьине шутласа ларап вара ҫырнӑ чухне час заклавине. Анне, касса хур-ха, эс вилсен эпир вуласа интересленетпӗр терӗҫ. Вот, кашни статьинех ҫухатмасть касса хурса пырап папкӑна. Аслӑ хӗрачи калать. Вӗренме пурнӑҫ лайӑх пулнӑ пулсан, финанс ҫитнӗ пулсан эс санран журналистка или чувашский учитель пулатчӗ терӗ. Хавхалантарать. Вуласа пӑхать те килсен. Пӑхаҫ тепӗр чухне. Ох, куна лайӑх ҫырнӑ, тет вара Люди. Ман асли 60 ҫиччӗре, Валя. Медсестра ӗҫлесе пенсие тухнӑ. Кӗҫӗнни Ҫирӗм иккӗмӗш тепӗр 60 тутарать, ӗҫлет-ха вӑл. Педучилище пӗтернӗ. Тӑватӑ внучка ман. Внучкисем веҫех качча тухса пӗтнӗ. Вӗсем килсен ман ниҫта кайса кӗремасть, чун савӑнать, тухса кайсан куҫҫуль тухать. Ак ҫакӑнпа йӑпанса пурӑнатӑп эп, хама лӑплантарса. Йывӑрлӑх ҫитсе ҫапать ҫын пек, скучать, тунсӑхлап. Шутлап, аха, мӗн ҫинчен ҫырас, давай ҫав ҫемья ҫинчен. Арсентьев Самуилпа мӑшӑрӗ Раиса 65 ҫул тултарчӗҫ мӑшӑрланни. Урӑхла шутласан тимӗр туй. Вӗсене унтан та, кунтан та, администрацинчен те, Вӑрнартан та килсе никам та хисеплесе поздравить тӑвакан ҫуккӑ. Ҫам пек кӳренет вӑл, ун мӑшӑрӗ ҫакӑн. А эп кайрӑм та мана терӗм, ватӑрах чухнехи фотоне парӑр-ха терӗм. Мӗн тӑван тет. Хаҫат ҫине статья ҫырса кӑларап терӗм сирӗн ҫинчен. Вара ҫырса кӑлартӑм вӗсем ҫинчен статья. Мана Костя спасибо, спасибо сана тет. Ладно, эс пур ҫыракан тет. Так, пӗрремӗш статья. Ҫакӑнта юлман. Альбина текенскер дояркӑра мӗн пенсие тухиччен ӗҫлерӗ. Ун ывӑлӗ Свердловская облаҫра хӗсметре тӑрать. Ӑсатрӗҫ ӑна. Хӗсметрен килет Свердловская облаҫран сирӗн ывӑлӑр без известий пропал тесе командиртан. Вара макӑрать терӗҫ амӑшне апла-капла. Эп унчченех шкулта чухне темскер сӑвӑсам ҫырма юрататтӑмччӗ. Лартӑм та медпунктра, тытрӑм та статья ҫырма пуҫларӑм. Ак вӑл пӗрремӗш статья ман. Амӑшӗн чӗри чӑтайӗ-ши ҫакӑ вӑл. Ҫыртӑм эп ӑна. Вӑт ҫакӑнтан тытӑнчӗ ман хаҫат ҫине ҫырни, ҫырма тытӑнни пӗр 20 ҫул. Кайран уже ман. Палӑрнӑ механизаторсем ҫинчен, ял пурнӑҫӗ ҫинчен кайрӗ. Эп вара ял пурнӑҫӗ ҫинчен ҫавӑн пек тӑххӑрмӗш май ҫитет. Вӑрҫӑра мӗнле ҫапӑҫнӑ, хам пичче ҫинчен те ман пичче танкист, эп унпа мухтанатӑп тесе те ҫырнӑччӗ. Вӑл та пур ман акӑ вӑл. Тӑххӑрмӗш май валли. Вӑрҫӑ пуҫланнине лайӑхах астумастӑп, но вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫулсем питӗ йывӑрлӑхпа иртнӗ. Астӑватӑп, аттене малтан вӑрҫа илсе кайрӗҫ. Пичче пирӗн 25-й пулнӑ, ӑна кӗркунне 18 тултарсан илсе тухса каяҫҫӗ. Ӑна ускоренный Горьковский ОПШ шофера вӗрентсе кӑлараҫ те УАЗиксене генерала турттарма лартаҫ. Килсен каласа пачӗ вӑл. Кӗпер урлӑ каҫнӑ чухне вӗсем кӗҫҫӗн пӗтӗм арми грузовой машинсемпе оружисем тиенӗскерсем каҫаҫ. Нимӗҫсем бомбить тума тытӑнаҫ те и генерал ун машини ҫӗмӗрсе ларать кивӗ УАЗик. Ӑна туртса кӑларать те генерал персе пӑрахма тытӑнать. Вара ватӑ салтаксем халь Михайлов виноват мар, товарищ генерал, не стреляй тесе хӑвӑрт-хӑвӑрт машина юсаса каҫса каяҫҫӗ. Нимӗҫсен бомбежки айне лекмеҫҫӗ, вара ҫавӑн пек каласа кӑтартатчӗ килсен. 19 ҫула килтӗм те ман халь ҫӗр, хура ҫӗр йӑтса выртас пати тесе, куҫ хуралса килчӗ тесе каласа кӑтартать. Атте таврӑнчӗ, ну, вӑл нумаях пурӑнмарӗ, конечно, вӑл вӑрҫӑ япали вӑл. Сывлӑхӗшӗн хавшатнӑ вӗт-ха. Аннене сӗр хӗрне илсе кайрӗҫ. Астӑватӑп, кӑмакасене хӑпарса лараттӑмӑрччӗ те. 11 ҫулта аппа юлнӑ. Атьсене выҫтарсан вилер тесе хӑварнӑ астӑватӑп. Саканча улми та шӑнса кайнӑ, вутти та ҫуккӑ. Йӑмӑкпа иккен макӑрне астӑвап хырӑмӑшнипе. Виҫ кӑмака улми ҫитеретчӗ те кӑмакара пӗҫернӗ улма. Вот ҫампа кун каҫнӑ. Вот Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл ман, манӑнмасть. Эп пирӗн Уйкасра тӑватӑ класлӑ шкул пулнӑ. Эпир ҫырма урлӑ пурӑнатпӑр. Тӑвайкки тӗнче шкул ларать. Мана Анастасия Николаевна пычӗ те ҫапла «Ура!» тесе йӑтрӗ. Вӑрҫӑ чарӑннӑ тет, кӑшкӑрать. Ачасем кӑшкӑрса чупаҫ. Ҫавна илтрӗм те эп Ҫырма урлӑ аннене часрах кайса пӗлтерес тесе вӑрҫӑ чарнине. Тӑрӑнса карӑм, пичӗ-куҫӗ хап-хура хамӑн. Ҫитсе кӗтӗм, мӗн пулчӗ тет мана калать. Вӑрҫӑ чарӑннӑ, вӑрҫӑ чарӑннӑ теп. Сике панчах анне умӗнче, ай-уй. Вӑт ҫавна астӑватӑп. Лайӑх, шутсӑр памӗ теетчӗ вӑл мана вӑрҫӑ чарӑнни. Малтикас Ялтӑрара Иккӗмӗш ҫул уява питӗ тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Хаҫат почтальонка парсан часрах алла тытап та до конца вуласа тухмасӑр пӑрахмасть. Начальник почти темле прямо мана полный улицине парса хӑварчӗ. Ман вӑй ҫук, теп кайса валеҫрӗм. Аран ҫав урамрисене. Тетя Нина, пожалуйста, кайса пар-ха, тет. Ах, теп, сана хӗрхеннипе каям-ха. Аран сулланса пырап тӑвалла. Эпӗ ҫак почтальон пирки республика пуҫлӑхӗ патне те ҫырса ятӑм. Республика пуҫлӑхӗ ответ пачӗ сирӗн ыйтӑва федеральныйне ятӑмӑр. Ответ пулать кӗтӗр тесе ҫырчӗҫ. Вара тепӗр уйӑхран ман федеральнинчен Шупашкара янӑ ҫыру килчӗ. Эпир коммерческий почтальонсене хушса пама пултараймастпӑр тесе ҫырнӑ. Ултӑ пинпе кам ӗҫлет-ши? Хресчен сасси килӗшне ҫыртӑм. Хуҫисене ҫав ултӑ пинпе ӗҫлеттерсен виҫӗ кун пурӑнаяҫҫӗ-ши тесе, а почтальонӑн пурӑнас пать уйӑх ҫав ултӑ пинпе. Почтальон ҫукки ял халӑхне питӗ йывӑр. Почтальон вӑл ял халӑхӗшӗн пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Ӗлӗкренех почтальон кирлӗ ҫын пулнӑ вӑл ял халӑхӗшӗн. Ак халь вӑхӑтлӑха янӑ начальник почти та Вӑрнартан. Начальник почтинче те ӗҫлемелле, Уйкаспа Малтикас ялӗнче те ҫитсе памалла. А почтальонӑн ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Килӗрен кашни киле кӗрсе тухса квитанцисем парас пать. Газ, свет, мусор хаҫатне, пенсине те вӑхӑтра ҫитерес пать. А пенсине карточкине куҫарсан, карточка ҫине ватҫынсем, пӗччен пурӑнакан ватҫынсем пур. Ниҫта та каймасть вӗсем. Киле пырса панине пани пирӗншӗн питӗ лайӑхчӗ. Ну халь почтальон ҫукки питӗ йывӑрлӑха хӑварчӗ ял халӑхне. Эпир ӗнтӗ 2005-мӗш ҫулта Анатолий Емельянов ячӗллӗ премие йышӑннӑ Ҫӗнтерӳ ҫулӗ хаҫат. Ӑна эпир малтанхи ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ытларах ҫыракан авторсене паратпӑр ӗнтӗ. Кӑҫал эпир редколлеги пирӗн унта пирӗн журналистсем кӗреҫҫӗ Елена Порфирьева, Ирина Яковлева шутларӑмӑр пама. Пӗлтӗрхи ӗҫсемшӗн Нина Парамоновӑна пама йышӑнтӑмӑр. Шӑпах ҫак ҫивӗч статьясемшӗн вӑл пирӗн патне 20 ҫул ытла хӑйӗн статйисене ярса тӑрать. Вӗсене вӑл ӗлӗкхи йӑлапа ӗнтӗ конвертпа ярать, почтальон урлӑ парса ярать. Хыҫҫӑн шӑнкӑравласа калать, ҫав-ҫав статьяна сирӗн патне ярса патӑм тет. Ҫитри тесе кашнинчех кӑсӑкланать. Ковид хыҫҫӑн кӑштах ӑс-тӑн урӑхланма пуҫларӗ. Хӑраса кайрӑм. Эп пултараймасть пуль тесе редактор патне звонить турӑм. Сирӗнтен уйрӑлтӑм пулмалла теп те. Ой, Парамонова апланкалӑха как-нибудь, как-нибудь тет. Ну, что-то тянет, тянет мана, туртать, тата ҫырас килет. Давай-ха ҫырса пӑхам. Получилось, Пулчӗ. Кайрӑм вара эп ҫырса уже. Ватӑ ҫыннӑн мӗнпе те пулин интересленес пулать. Ҫыхаттӑмччӗ, аллисем итлесшӗн мар. Пӗчченлӗх. Тунсӑхлап, пуҫа ҫитсе килет, ага, статья ҫырас. Вӑл ман ӑс-тӑна упрама пулӑшать. Хама тунсӑха сирме пулӑшать. Скучать чухне лайӑх розӑсем ҫурӑн чух ҫакӑнта кӗреп чун уҫӑлса тухать. Пӑхап, унтан ҫумне татап, кунтан. Вот ват пуҫпах чечек юратап. Розӑна килӗштереп, питонисе тоже килӗштереп. Ак ҫак флоксене килӗштереп, ҫакӑн пек цветсене. Мана ватӑ ҫынна ҫак мана хисеплени питӗ савӑнтарать. Эп уншӑн ман чӗрене питӗ лайӑх туйӑм кӳрет. Эпӗ ватӑлса ҫитнӗ халь, ӗмӗр сукмакӗ кӗскелсе ҫитрӗ, ҫавӑнпа ҫакӑн пек хисепленӗшӗн савӑнатӑп. Ак мана кунта ҫырнӑ, ҫур ӗмӗр ытла пӗр вырӑнта тет Парамонова. Малтикасри фельдшерский пунктра санитарка должноҫӗпе пенсие тухрӑм. 50 ҫул медицина сывлӑх хуралӗнче. Айӑп ӗҫлемен ӗҫ те ҫук ман, веҫех фельдшер ӗҫне те ӗҫленӗ, пурне те тунӑ. Трахомнӑйсем питӗ нумайччӗ. Ойгаз, Малтикас. Астӑватӑп, ҫӗр ҫине те ҫитнӗччӗ пулмалла. Века патне куҫа тавӑрса лартаттӑмччӗ те хӑмла ҫилли пек шатӑр-шатӑр шатӑртаттараттӑмччӗ экспреспа, тем пек палочкисемпе, и чӗп-чӗррӗн юхатчӗ пит тӑрӑх. Трахомсем пек чир пулнӑ вӑл. Потому что вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче один полотенцем пулман, супӑньсем пулман, пӗрле общий пурӑннӑ вӑл трахом ҫам пек нумайланса кайнӑ. Эп темле хӑрамасӑр ӗҫленӗ, хам та пӗлмес. Ак концерт лартатпӑр, вон. Вот хам ҫырнӑ комеди ҫак. Шляпӑсемпе ятларӑм. Теперь Ивановна бывшая ученица. Ладно да, медпунктра. Давай спектакль, то есть комеди лартса парас. Эп аскӑнчӑк хӗрӗ пултӑм Шупашкартан килтӗм, анне пӗччен пурӑнать. Вӑл ман пата ҫыру ҫырать. Хӗрӗм кил-ха, килӗр-ха, Гришӑпа иксӗр, кӗрӳпе иксӗр. Карта хурасем кайса ӳкрӗҫ. Пӗччен пурӑнма йывӑр, яла килӗр пурӑнма. Дояркӑра ӗҫлекенсем питӗ укҫа нумай илеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи тесе ҫырса ярать. Эп килеп. Кун пек шпилькӑсемпа, шляпӑсемпа тем те пӗр ҫакса тутарнӑ. Лайӑх хытнӑ паттон илсе килтӗм те кӗрсе лартӑм, ой, анне, мӗнле пурӑнан сывӑ-и тесе кӗрсе лартӑм та чӗлӗм тытма пуҫларӑм. Пӗтӗм клуб халӑхӗ ахӑрать. Чӗлӗмне кутӑн чӗртен, Нина, кутӑн чӗртен теҫ мана. Яла килтӗм, ӗҫе кӗрес пулать, дояркӑна Мишко Валя патне кайса пӑхас пуль теп. Кайрӑм. Лайӑх туххисем сапнипах кайрӑм та-ха. Мишко Валя пӗрех урайне кутне лартрӗ те мана. Сума пуҫларӑм та, ӗне туххи шӑши юратмасть, пӗре кайрӗ ури пупасть те ман сӑмса та арканса карӗ. Вара тухса тӑтӑм та юлашкинчен сӑмах каларӑм. Шляпӑна хыврӑм, сӑмсине те хыврӑм-ха ӗнтӗ. Ӳсекен ҫамрӑксем те ан кайӑр хулана, юратӑр яла терӗм. Ялта колхозра сарӑлса выртакан симӗс уй илемӗ, выльӑх-чӗрлӗх каяшӗн шӑрши хуларан фабрик-завод трубинчен тухакан шӑршлӑ тӗтӗмрен темиҫе хут та ырӑрах терӗм. Мана ал ҫупрӗҫ, вара мана ҫак грамота пачӗҫ, преми пачӗҫ. Ватӑ ҫын тунсӑхлать, урама тухса тӑрать. Ниҫта та ҫын курӑнмасть. Тарӑн шухӑша путать. Мӗнле-ха капла урамсем? Нумайланчӗҫ пушӑ пӳртсем. Ҫамрӑксем хулана каяҫҫӗ, ялта ӗҫ тупаймаҫҫӗ. Йӗркеллӗ колхозсем пур чухне ҫынсем утатчӗҫ ӗҫлеме. Ача-пӑча сассипеле урам тӑратчӗ кӗрлесе. Ватӑ ӑрури ҫынсене шухӑша ярать кашнине. Маллахи кун-ҫулсенче мӗн кӗтет-ха пире? Наверное, каша микроволновой печре ӑшӑтмалла пуль, сивӗнсе кайрӗ пуль ачасем. Вилка параси, котики чиксе чимӗ. По-деревенски, по-деревенски. Ялти пек ҫыртла. Алӑрса ҫурӑри? Ҫурӑ, ҫурӑ. Ҫвет тӗслеме килес ҫумӗлерен. Газ тӗрӗслесе ҫӳреҫ. Нихҫан та апат ҫимесӗр, чай ӗҫмесӗр кӑларсемес. Или мӗнле пулсан чайпа ӗҫтерсе ярат. Или пӗҫерни пулсан обязательно каша или что-то темиҫе спасибо каласа тухса каҫ. Чувашский бабушкин пирог это. Силы нет, все равно старался за вас пирог стряпать.